Good morning, students. How are you? Fine or not? Yes. Last time we have discussed a few examples and I gave you a few numbers to solve. Today we will discuss a few more examples that are the application of linear equations and you will solve the rest numbers of this exercise right now. So let's start. So students, look at here. Here is a question. Application of linear equations right now. The length of a rectangle exists is breadth by 9 centimeter. If the length and breadth are each increased by 3 centimeter, then the area of the new rectangle will be 84 centimeter more than the given rectangle. Then find the length and breadth of the given rectangle. So students, at first we have to understand the question properly, then we have to solve this right now. So let's understand. The length of a rectangle exists is breadth by 9 centimeter. फॉर एग्जाम्पल यहाँ एक रेक्टेंगल दिया गया है, ठीक है, और इसका जो ब्रेथ है, ब्रेथ के हिसाब से लेंथ 9 सेंटीमीटर ज़्यादा है, राइट ना. सो इफ वी टेक द ब्रेथ एज x सेंटीमीटर, देन द लेंथ विल बी x प्लस 9 सेंटीमीटर अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, राइट ना. इफ़ द लेंथ एंड ब्रेथ आर इंक्रीज्ड बाय 3 सेंटीमीटर, तो अगर एक रेक्टेंगल अगर यहाँ फॉर्म करते हैं, कैसे करके, जैसे कि पहले से ब्रेथ जितना था 3 सेंटीमीटर एग्जिट कर लेंगे, बढ़ा लेंगे, इंक्रीज कर लेंगे. दैन पहले से क्या था, x था, सो इट विल बी x प्लस 3, एंड पहले से लेंथ कितना था, x प्लस 9, देन इट विल बी x प्लस 9 प्लस 3, राइट ना. सो क्वेश्चन क्या लिखा है, if the length and breadth are increased by 3 centimeter, then the area of the new rectangle, it is the new rectangle, then the area of the new rectangle will be 84 centimeter square more than the given rectangle. जो पहले rectangle था उसके एरिया से हिसाब से ये कितना इंक्रीज हो जाएगा, 84 सेंटीमीटर स्क्वायर ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है. देन फाइंड द लेंथ एंड द ब्रेथ ऑफ द गिवन रेक्टेंगल. सो लेट्स सॉल्व द क्वेश्चन. कैसे सॉल्व करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू टेक अ वेरिएबल, राइट ना. सो हम वेरिएबल के हिसाब से x को लेते हैं और ओरिजिनल जो फर्स्ट दिया है रेक्टेंगल उसी का ब्रेथ के हिसाब से. सो सॉल्यूशन, लेट्स द ब्रेथ ऑफ द गिवन रेक्टेंगल बी x सेंटीमीटर. पहले से जो रेक्टेंगल दिया है उसका ब्रेथ को हम लोग क्या लिए, x सेंटीमीटर. Then the length will be, we know that it is 9 centimeter more than its breadth, so the length will be x plus 9 centimeter, right now. As you know the length and the breadth, you can easily calculate the area. How can we calculate it? Area of the rectangle is equal to, you know how to calculate the area of the rectangle, that is length into breadth. So we'll do the same, length into breadth. Here is the length, it is the breadth, so x into x plus 9, it will be x into x square plus x into 9, it is 9x. और एरिया को हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, स्क्वायर यूनिट में, सो इट विल बी 9x square plus 9x centimeter square, right now. Come to the second part of the question. Next, if the length and breadth are increased by 3 centimeter each, तो बोथ लेंथ और ब्रेथ को 3 सेंटीमीटर अगर इंक्रीज करते हैं तो क्या होगा, if the length and breadth increased by 3 सेंटीमीटर ईच, दोनों लेंथ और ब्रेथ को 3 सेंटीमीटर इंक्रीज कर दिया जाए, देन क्या होगा, न्यू रेक्टेंगल जो फॉर्म होगा उसका लेंथ ब्रेथ क्या होगा, द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ द
न्यू रेक्टेंगल विल बी, ब्रेथ पहले से कितना था, x था, 3 सेंटीमीटर इंक्रीज कर देंगे तो x + 3, एंड लेंथ पहले से कितना था, x + 9 था, इसमें 3 इंक्रीज कर देंगे तो x + 9 + 3, देन x + 9 + 3, पहले लेंथ लिखा गया इसलिए पहले लेंथ का लिख रहे हैं, x + 9 + 3 एंड x + 3 रेस्पेक्टिवली, राइट नाउ। सो हम लोग देखें कि जो न्यू रेक्टेंगल फॉर्म हुआ उसका ब्रेथ हो गया x + 3 एंड लेंथ हो गया x + 9 + 3, तो उसका एरिया कितना होगा, एरिया इज इक्वल टू एरिया ऑफ न्यू रेक्टेंगल, h you know how to calculate the area, it's length into breadth, तो लेंथ क्या है इसका, x + 9 + 3, it is x + 9 + 3 12, x + 12, length into its breadth, it is x + 3. So come to the next phrase, area is equal to x + 12 into x + 3, right now here it is x + 12 into x + 3. So first we will use the distributive property here, x is multiplied with x + 3, then 12 is multiplied with x + 3, right now x into x + 3 plus 12 into x + 3, good, x into x it will be x square plus x into 3 it will be 3x, 12 into x it will be 12x plus 12 into 3 it will be 12 3s are 36, then what will be the answer, x square plus 12x plus 3x it is 15x plus 36, right now देखो हम लोग दोनों का एरिया पाए, पहले रेक्टेंगल का कितना मिला हमें, फर्स्ट जो रेक्टेंगल था उसका एरिया है x² + 9x और सेकंड रेक्टेंगल जो है उसका एरिया है x² + 15x + 36। तो एज पर द क्वेश्चन के हिसाब से न्यू रेक्टेंगल का एरिया फर्स्ट रेक्टेंगल से कितना ज़्यादा है, 84 सेंटीमीटर स्क्वायर ज़्यादा है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन वी कैन राइट, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन we can write the area of, according to question we can write the area of second rectangle, that is x² plus 15x plus 36 minus the area of first rectangle, that is x² plus 9x, here it is x² plus 9x is equal to 84 centimeter square, right now. So if we open the bracket, what will happen, x² plus 15x plus 36 minus x² minus 9x is equal to 84, minus x² plus x² will cancel, 15x minus 9x, 15x minus 9x it will be 6x, 6x plus 36 is equal to 84. If we transpose plus 36 to the right hand side it will be minus 36, 6x is equal to 84 minus 36 it will be 4 minus 6, cannot possible. So if we carry over 10, 14 minus 6 it is 8, here 7, 7 minus 3 it is 4, 48. Again x is equal to, if we transpose plus 6 to the right hand side it will divide, 6 8 is 48, right now here the value of x is equal to 8, the value of x is equal to 8. And what is the question here, find the length and breadth of the given rectangle, फर्स्ट जो रेक्टेंगल था उसका लेंथ एंड ब्रेथ कितना है वो हमें निकालना है। सो ब्रेथ को लिए थे x जो कि मिल गया हमें 8, it is the breadth, and here is your length is x plus 9, then it will be x plus 9 is equal to 8 plus 9 is equal to 17 centimeter, here it is your length, right now. So students understood it. So come to the next question. First the question is about divide 4500 into two parts such that 5% of the first part is equal to
10% ऑफ द सेकेंड पार्ट। तो हम 4500 को या फिर 4500 को ऐसे दो पार्ट्स में डिवाइड करना है, ऐसे दो हिस्सा में डिवाइड करना है, जैसे कि फर्स्ट पार्ट का 5%, सेकेंड पार्ट का 10% के साथ सेम होगा। तो एच वी डू नॉट नो व्हाट द पार्ट्स विल बी, सो वी विल टेक the part, one of the parts be x right now. So let's solve. Let's one of the part be x. एक तो पार्ट को हम लोग क्या लिए हैं, x लिए हैं, then another part will be h. You know the sum of two parts is equal to 4500. So if one of the part is x, then another part will be 4500 minus x right now. So according to question, 5% of the first part, 5% of the first part, 5% of x is equal to 10% of the second part, 10% of second part, that is 4500 minus x right now. You know 5% is equal to 5 by 100. Of means multiplication, x is equal to 10%, it is 10 by 100. Of means multiplication, here it is 4500 minus x. Here 5 and 100 will be cancelled. 5 1s are 5, 5 2s are 10, 5 0 0 0, 0 0 cancel. Then it will be x by 20 is equal to 1 by 10. At first multiply with 4500. Then 1 by 10 will multiply with x right now. So 1 by 10 into 4500 minus 1 by 10 into x. Here 0 0 will be cancelled. X by 20 is equal to 450 minus x by 10. If we transpose minus x by 10 to the left hand side, it will plus, then x by 20 plus x by 10 is equal to 450 right now. Here we will take the LCM of 20 and 10, it will be 20. 20 divided by 20, 1, 1 into x, it is x, plus 20 divided by 10, it is 2, 2 into x, 2x is equal to 450 right now. If we transpose 20 to the right hand side, it will multiply. X plus 2x, it is 3x. 3x is equal to 450 into 20 right now. If we transpose 3 to the right hand side, it will divide. X is equal to 450 into 20 by 3. 3 1s are 3, here it is 3 1s are 3, 3 5s are 15, 3 0 0. 15 2s are 30, again we will put 2 zeros here. 3000. As we have taken one of the part is x, here the answer is 3000. One of the part is 3000, then the another part will be 4500 minus x. So 4500 minus x is equal to 4500 minus 3000, as the value of x is equal to 3000. So 0 minus 0 0, 0 minus 0, 5 minus 3 it is, sorry, 5 minus 0 it is 5, again 4 minus 3 it is 1. Then another part will be 1500. So if you want to check the answer, then you can check how it is. 5% of x, that is 5% of x means 5 by 100 of means multiplication x, it is 3000. 0 0 will be cancelled, then 5 3 is 15, 0, 150 हो गया. Then 10% of another part, 40,000 minus x, that is 10% means 10 by 100 into another part is 1500, 0 0 will be cancelled, 15 10s are 150. देखो, in both the cases the answer is same. In this way you can check the answer right now. Students, for today this much. You will solve the rest of this exercise 2.4 right now. Thank you all of you.